E adiu a tots. Auei, coma io sabe que qu'es quauquaren que platz au monde, nos vam far un pauc de conjugason. Atencion, pas de panica, nos vam far nonmàs lo present de l'indicatiu dau vèrbe far. Donc, quò fai entau. Io fau, o i fau, o nonmàs fau. Tu fas, o fai, o ela fai, o lo fai, o un fai. Nos fam, o nautres fam. Vos fètz, o vautres fètz. I fan, o eles fan. Après, nos podèm veire coma nos som partits l'imperatiu. L'imperatiu, atencion, qu'es pas tot a fait coma en francés. Fai quauquaren, fai quò, fai çò que tu deves far. Per contra, fasètz pas quò. Si qu'es negatiu, qu'es fasètz pas quò. Fasètz pas suer, dise sovent au chen. E veiquí, mai viste que qu'es pro per nos prumiera leiçon de conjugason. Anem, a un de quilhs jorns.